Bwrwi rok je nungnai ang bai lip kiss rojak nang kwlainai. Oro ni bike kaisa khok kha de. Good morning, tei salam sokha. Tini aswk din pore, tini khe Agartala ni south side Damkalai market o thanani bagwi chwng naising tonglaio. Hingkhe tak kisa masa sindol naising tongo, phaijak ya. Aswk din vlog khaijak, tini aswk din pore vlog khai tongo. Thangnai lagi no chini manwi paijaknai tongmani, manwi to paijaknai kwrwi, manwi nainani ta. Abo nongna, borok naising tongo tei phaliya. Naitong norok video choya sak no. O thang tonglaio, khoroktham, khoroktham se khalai. Ye mono naisingmani tak sopai, ekdom late. Kuno doi bachaya hingke ba. Hingke motor stand tei thang tong Gol Bazar o. Malai nang. Tak khe bazar sokpaikha. Oro tini bazar bondo mangse chwng sai maya tini Sunday bazar bondo. Tak khe yang thangwi nailainai. Oro wholesale market mang bisi bangma manwi rok mane manwi kwbang kwbang paikha hwnkhe kisa kwlai kwlai khe mano oro. Wholesale market hinjago ta. Hwnkhe nwng phaimani loss wngkha bwla tini dogan se bondo. Ha? Yango chwng manwi naitok phaima se manwi se kwrwi. Oro ko abo tongo laha. Iko food color rok. Chocolate rok manai. Ang khe alu rok wholesale mo kaisa kwlai kwlai se wngna. Buthajak samya kwlai kwlai. O gari bai se piyaj bosa to toyo. Borok khe kwlai kwlai khe paiya, chwng khe kwdam dam khe pai. Yang kha, yang kha, yang kha, Nai da, ha, ha, Chwng manwi naitukmani glass rok, cup rok bo khe swmaya. Oro manwi, oro thermocol bo. Mombati le swngthai no bo. One eternity later. Sini kamni jinis malaikha oro se. Plate. Just plate. Idhar dekh, idhar. Bo tamdan, boni bokhor tamdan chol tong song samiya do. Tam nai. Tam nai nai. झूठ बोल रहा है। Or singdi kya, emang ti thangba. Mas man tongo chwng je naitongmani. Ang di kaijaknai mala da paithangnani, kaijaknani. He? Kaijaknai mala paithang tong. Mon bokhorok. Oro manwi mankha, chwng je naitongmani. Tangkha ma kamni bo. Kani bo maya. Juicer cup. Juicer cup. Ko manwi. Oro plate rok kwlai kwlai swngnai namo je bazar ni sai da. Oro kisa kwlai kwlai. Am teisa waru na. Teisa waru. War phano obo hwnkhe phengle do. Obo hai kisa hai khe. Curve surface area gwnang abo hai se. Curve surface area. Mon diameter rok sade bwswk. Sa khe nai area rok. Full lagen do. Diameter kwbang rok. Nung le 1 centimeter rok sere do. Obo khe bai center. Chwng tam bagwi manwi paitong sala cup rok. Kaisa abo upcoming event tongo chini. Abo olo sai manai no video nai tong hwnkhe chini kaisa event tongo college o, aboni bagwi chwng manwi pai tongo oro. Hwnkhe norok nungnai simo tak kaisa juice ni cup pai, kaisa juice ni cup pai. Uncle koi gese? O kalbar nungman tiya dam. Bo khe o Gol Bazar ni fish market. Katala koi kg gana koi mo? 5 kg rok kwlai ano. Nwng tei chabai no waisa. Mo belai torkha. 4 kg. Yang a kotor kotor tong laha. Katala, katala mangsa bile. Oro masa kotorma. Bo motor khabi talai. Berman do. Berman bazar sok bai kha. Chak di sing nang. Bwswk ang tang ta bwskango. Yang khe taman tong hai da. Bazar bo bangkha, tor khana mo betelai. Amo bele mola chai maya ta sir da. Bazar belai kotor kha oro. Mane, nwng paisidi. O festival paikhe naibe festival nwng. Obo hai hamo. Ma mani kwma tong test iko juice. Wngkha bo a kringjani bagwi juice bagwi sebang nai le. Bwthana bagwi painai tong abo. Ha? Hey, sana bwthana bagwi painai tong. Tabuk khe chwng manwi rok paibai kha, paibai omo khe manwi tam tam paikha sakha. Straw. Straw. Tei? Glass. Glass. Tei? Lid. Hingke chwng tini omo chwng obo tam bagwi pai sakha manwi. Stall rwna bagwi. Bo phwrwngnai rok sakha. Bwrwi rok je nungnai ang bai lip kiss rojak kwlainai oro ang thung jaga bukhuk suphai ribai mano. बड़ा हरामी हो बेटा। Oi, paijak langse. Hinta paijak langse sini ma. Hingke chwng mane 19 o sini college o kaisa tam sana kha, food festival tongo hingke chwng wansukha sini aro mane tam sana stall nani ta kaisa juice rok. Hingke kok yango sini sponsor bono bebo organize khainai head. Head. Mamang rang marnai lo. Head of the business. Hingke aboni bagwi chwng tini oro Bul bazar kisa kok haino manwi dam rok. Kisa dam, kisa dam ya borok naina phaimani ta. Jor manwi dam wngkha sala, mane aga bazar sai oro manwi dam da. Affordable. Cheap. Mane oro bazar mane tam thani khe wholesale bazar bwla. Hingke aboni bagwi manwi rok kisa kwlai kwlai khe mano. Mane Chabi panya hin tongman se mali. Mo khe dun dogan se, oro dun dogan. Hingke oro bostani rok kun ka o. Happy oro sini borok kwrwi dugo bazar o. Chwng sini sini borok oro borok. Wansa wansa mang. Aboni bagwi. Watwi se se. Na na. Laijak na. No sam naising tong kha ba. Tom tom rok no. Bejal ni, bejal ni. Iwan bejal oi watwi le. Maira demu. O bazar bata bazar o wansa rok tongma jage kok sar ke tak paije kok khorok khorok nang turu. Ate aro wansa tongo ato. Hingke tak chwng tin tam tam mani paise tong tei sagari. Chwng tam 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 tin item tam tam sade. Obo o gari phunuk no. Park khai kalang thangmani police rok tala deri no sido. Tongma sarigio phaina phaisini. Nahi, jhut bol raha hai. Ang kwthar ma tong bwkha ukulugo. Bas camera rok kaya. Hingke tam tam ma tam tam chini item sakhe tam tam o. Mane tam tam mane phalnai abo sata. One Mustang, one Mustang. Juice rok. Ruti bai, ruti bo. Sabji aswk fitness freak. Juice rok. Oro, chini college ni simi sima phainai, bui baira ni borok ma phaigla. Happy nai, next time, asa bologo baira rogo food festival hwnwi tong rwlaina. Take Chalainai food stall. Tabuk khe college o food stall nai, hingke college ni baira o food stall. Soon there will be an Instagram page. Soon? Yeah. Okay. Hingke chwng future o business khaina plan khai tong, chakri maya khe mohai food stall o. Yes. Stall ye, restaurant. Restaurant ta, restaurant nai. Na, na. Na, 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 jao, jao. Amra haita jabo. Na, na, sar de, bono sar de, sar kiya jaba hai de. Na, tak nai gari ja. Enga, tiya. Ngita se motor stand thang tong himwi no. Ya, malai norok bai, tai sai. Watwi bai tong, watwi bang tong, ano mwkhang watwi mang sai tong. Oke, malai himwi. See you not for my. Have a relax. See you not for mind. Abo dal. Ari himla bo tisa bo no bai thangda himla bo. Ta himi tong thang daga, salai jina no bo. Kisa yang yang guri jai lagi na tamo. Bara to. Sa rok nung na lagi na se. Sa, sa. Ani YouTube o norok subscribe khainai bagwi ani YouTube subscriber kom. Tabuk subscriber YouTube baki views rok bangnai saijaman. Bai. Oro no bike kaisa khok khate. Ang ripigano. Hingke ang no news o rwnai ta video. Hingke no ani subscribe bangnai khe na. Nice idea, subscribe bangnai. Tam sai. Butharnani. Kono ya. Ma try khaina lai sari. Nwng khok sim kha di. O Monchu chana ko thana kya? E Monchu. Thai kalang audience ong tam thana mo chong nang thana sakang. Dati. Tam thana mo thai kalang de nogo thana sakang. Fuck you. Tabuk khe ko bazar rogo thangwi mane phirok no ta khe kwtharni goligo ang thangsinai nogo, o nok thangsinai. Chwng khe tini manwi rok to cup rok simi pai phaikha, tei alka manwi rok khe a dinan paisinai. Tini khe manwi rok bwswk kwlai kwlai hinwi ma sini koboi bazar o. Manwi le kwlai kwlai hinwi na. Manwi le kwlai kwlai no mane kor kisa mane borok manwi kisa kwbang kwbang khe phal bwla. Hino kwbang na khe kwlai kha mane haino 1 kg rok kisa. Dam same no, mane kisa kwbang na hwnkhe manwi rok kwlai kwlai khe mano to. Hwnkhe haiphano, haiphano jaga mane borok sini borok phano kisa tam hai ta, bwrwi rok phano khe risk hai, because sini borok se kwrwi ajak bong borok mang se borok full bazar rok kotorma chwng tei thangsinani tei sini yang nai chwng kaisa dogano manwi order khaikha mani, a dogan ni sini kwlai khe tabuk thangnani. Hwnkhe tabuk khe food festival wngkha college o. Gabon bagwi dogano stall na hinwi manwi rok palai jak kha. Lab dang na phai dum samya, tabuk khe manwi rok order khaikha jak. Hwnkhe tang nai lai ta. Ta kwthar thangsinai bo bono nogo. Yang khe bono nok, o komo, bono kori. O runalo kwrwi da, or thasu kwrwi da. Thasu chwng bwswk nai lai kha. Bwswk nai lai kha? Thasu khaknani try khai kha ta. Ola, thasu khak ma lai liya. Bangkhe kwthani komo kha. O je. Oke kwthani no. Ani yang, ani khe, yang twi ma thangni da. Da thang da ko. Sari kun kam kani bla. Tap kang sasong, thangsinai ang man nogo. Hingke nok, din vlog khaijia. Ini chang jao kha. Norok video rok naikhe teisa chajak like rok rwdi ta. Subscribe rwdi ta. Ang sarigo vlog khe phai khe oro vlog pai rinai. Hingke tini vlog bo chikon sa wngnai just kisa bazar thangmani no phunuk rwkha hingke aboni bagwi chajak like rwdi tei subscribe khaidi video no. Naitong tei phakhe no brand video no.